e dia fecha di diesocho di mart a bira e dia fecha dus pa inauguracion oficial di nos propio himno y nos propio bandera. Na caminda pa nos status aparte pasobra nos mes tur sa cu ta tin un movecion grandi dus e lidera pa e Betico Croes unda pa na caminda pa nos status aparte. Anto bo e ora bo mester bo simbolonan di identidad y nos simbolonan di identidad natural primeramente ta bo himno, ta bo bandera, ta bo idioma y despues ta bin tur e otro monedanan cu tur esenan. Pero pa cuminsa mester tin bo propio himno y bandera. Anto ora e Eilandsraad e tempo ta Nel Alberta tabata e no ta bisa diputado anto tabata pone mi tabata den e comision nan a invita mi pa mi forma parti hunto den e comision. Pa den januari diesnuebe setenta i seis, anto e otro miembronan di komishon tabata ora ki tur ta difunto. Tabata difunto Padu Lampe, Rufo Wever, Rufo Odor, Hubert Leo Booi, Eddie Bennett. Anto e tur hunto ku mi, anto e sekretaris tabata Epi Wever. Epi si ta na bida pero e tabata notula e no tabata. Tuma desishon. Anto nos tarea ku nos a haya di Eilandsraad ku ku Betico komo konsehero di e Eilandsraad, anto e di gobièrnu to el a bin pidi pa nos por forma forma komishon, dus den e komishon bini ku un kon ta bisa nan ta tin pregunta si pa nos haya nos himno. Kiko e lo bira? Un himno nobo òf nos tin un kantika den mente ku lo por bira e himno nashonal di Aruba? Entonces esei ta ta komo tarea i tambe den den ki ritmo e mester bini. Si e mester bini tres kuarto, un marcha, anto wèl esei nos a hia. Anto den e promé reunion kaba ku nos a sinta huntu Den anto nos a bin kòrda bin riba e kantika Aruba Dushi Tera ku ta un komposishon bunita di Rufo Wever ku Padu Lampe ku nan a komponel na aña 52 kaba i ku ta un kansion ku nos tabata kanta kaba ami komo mucha pa e selebrashon di aña di la reina ku ta tin riba 30 di aprel tabata dia nashonal ku nos ta dia liber muchanan di skol tur ta bai kanta. Aubá de dilanti bestuurskantoor, anto Padu Lampe na piano, Frère Alexis ta dirigí, anto nos ta kanta, anto den e repertorio ku nos ta kanta fuera di kantikanan di aya na Seri Trapi ku ku Chanita Oriunchi kisenan, tabata semper Aruba Dushi Tera. No ke tabata himno, pero dor ke ta ta kanta pa Aruba, pasobra Padu ku Rufo a trahele e kansion ei manera ku Padu a splika mi, pa lanta e e sintimento, e amor patriótiko. E amor pa bo pa bo baranka, pa bo propio pais. Anto e berdad e dor ke kantika tabata asina konosí, kantá, popular kaba den komunidat, muchanan di skol. Anto den e komishon nos di, ata nos tin un kantika, pakiko bai otro? Pasobra pa bai otro bo mester tene un kompetensia, warda inskripshon drenta, kende ta manda proposishon pa bo bai, pa bo ser tin hurado, ta bai tarda. Anto tur hende a bai di akuerdo, nan a gusta, nan di oke, tur hende unanimamente Aruba dushi tera. Pero komo ke ta kortiko, falta dos kuplet, nan di oke, ban ban riba pensa riba un kuplet mas. Anto e ora Padu Lampe ku Leo Boy a ofresé nan ta bai traha un kuplet mas, anto na e siguiente reunion nan ta bin kuné. Anto komo ku Rufo Wever físikamente no ta ta presente, pero e ta miembro di komishon, pasobra e ta ta malu di salú. Anto e ora e siguiente reunion nos ta tin un derde kuplet pa di terser kuplet di Padu, di Leo Boy i di Rufo Wever. Tres. Anto e ora tur a pasa rònt. Tur hende wak nan, tur ta bunita, tur tin elementonan ku bo ta bisa ku ta pas pa un terser kuplet. Anto e ora Leo Boy ora durante e reunion ei a koy tur e bunita elementonan di tur tres, hinka nan hunto den otro ke el a bira awor aki grandesa di bo pueblo ta su gran importante berdad Dios amor bo tin Dios tambe komo ku nos ta un pueblo cristian ku ta kere den Dios tur esei tambe ta den e terser kuplet ku ta hasiel masha bunita. Entonces esei ta. 76 anto nos a presenta e nos proposicion unanimamente tur a bay di acuerdo cu el e tres coupletnan anto a presenta el Eilandsraad anto dia dieseis di januari no dieseis di mart dieseis di mart diesnuebe 76 nan a aprobe el a bira oficial anto ta asina cu Ta koro Vivon Chantant, koro di hende grandi bou direkshon di Rufo Dor, mester a kanta e himno den Wilhelmina Stadion. Awor aki ta Guillermo Trinidad, pero e tempu ei ta Wilhelmina Stadion. Anto pa un of otro motibu deskonosí pa mi, el a laga sa ku su koro lo no por kanta mas dia diesocho. Anto e ora Betico man na kabesa yama mi, di mi, Bo mester yuda nos pasobra Rufo no ta bai kant'é mas, abo tin koro hubenil, boso por kanta e kantika. Mi di, wèl, mi ta kere nos por kant'é, boso semper mi tambe tene den mi repertorio ku dos kuplet. Awor nan mester bai siña di terser kuplet. Ante ora ya bo tin e trabou, bo mes ta manera bo bo tin un chat telefon, bo ta yama den un ratu. Ta e telefon tipo bieu ku bo mester drei drei rònt un pa un pa mi sinta na telefon. Yama tur mayor puntra nan permiso si nan ta bai di akuerdo pa nos por kanta e ora e himno den dia diesocho. Anto e ora pa nos train huntu ku e orkesta dirigí bou di Joy Kock, difunto Joy Kock, e filo e orkesta harmóniko. Anto nos a train huntu i asina a toka mi e gran honor ku tambe a dirigí koro Tutti Frutti na diesnuebe setenta i seis. Ora ku bo ta wak e bandera bai haltu, bo sa bo ta, e ta sinkuenta aña pasá, pero pa mi ta un emoshon tur kos ku bo ta inolvidabel. Anto ora bo ta wak e bandera bai laira, anto pa nan bo siña awor pa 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 pa, bo mester sa e tononan ta kuminsá entra, anto bo mi dirigí e koro. Anto esei tabata 1976, ora ku nos ta sinkuenta aña despues i mi ta bai kanta atrobe. Hopi biaha mi a kanta Obada durante tur e sinkuenta añanan mi ta keda kasi tur i mi ta un miembro honorario di e komishon tambe dus semper di tur e selebrashonnan dia nashonal diesocho mart mi ta hinká den den tur e reunionnan. Pero awor aki ta toka mi pa mi dirigí trobe ku e mesun grupo ku a kanta na 76 awor nan tur ta mama, wela, mas grandi nos ta bay kanta ku nan pero tambe ku mi koro Tutti Frutti aktual. Dus bo tin esun di sinkuenta aña pasá Conhuntamente cu esun actual di comité awor aki, nos ta bay canta dia 18 maart, mi tin e honor atrobe pa por dirigi nan. Anto Franklin Grandia ta bay dirigi e Orkesta Nacional.